Yo maté a mi mejor amigo esa noche en Sevilla. No con un cuchillo, sino con una mirada que duró demasiado. Sergio entró en mi habitación. Cerró la puerta con ese clic que sonaba como un veredicto final. Y en ese instante supe que nuestra amistad heteronormalizada acababa de convertirse en algo que nos destruiría a los dos. ¿Sabes lo que es amar a un hombre que te ve como hermano, mientras tu cuerpo grita lo contrario? Aquella noche, el Guadalquivir testigo mudo de mi traición. Lo besé y lo perdí para siempre. Pensaba que Sevilla era mi refugio. Esa ciudad de azulejos rotos y flamenco que ahoga los secretos en el vino tinto. Tenía 32 años. Un trabajo anodino en una oficina de contabilidad cerca de la catedral. Y una vida que parecía estable, un piso compartido en Triana con Sergio, mi compañero de universidad desde que nos conocimos en la Facultad de Económicas de la Universidad de Sevilla. Él era el típico andaluz de manual, alto, moreno, con esa risa ronca que llenaba las tabernas del barrio y hacía que las mujeres se giraran en la calle. Yo, José, era el contrapunto perfecto, delgado, de ojos claros heredados de algún abuelo vasco. Siempre con un libro bajo el brazo y una cerveza en la mano para disimular el vacío. Eres mi hermano, José, me decía Sergio cada vez que nos emborrachábamos en el bar Eslava, aplastando tapas de espinacas con garbanzos mientras el humo de los cigarros nos envolvía como una niebla cómplice. Pero la verdad es que no éramos hermanos. Desde el primer año de carrera, cuando compartimos esa pensión cutre en el Macarena, yo lo miraba dormir en la litera de abajo y sentía un nudo en el estómago que no era hambre ni resaca. Era deseo. Crudo y sordo. El tipo de cosa que en Andalucía se entierra bajo capas de machismo y procesiones de Semana Santa. Mi familia en un pueblo de Huelva me había criado a golpes de ese hombre, José, con un padre que coleccionaba trofeos de caza y una madre que rezaba el rosario por mis rarezas. Nunca se lo conté. En cambio, con Sergio, construí un muro, risas compartidas. Partidos del Betis en el estadio Benito Villamarín. Noches de juerga en las cuevas de flamenco donde él ligaba con camareras y yo fingía no envidiarlo. Él era hétero hasta la médula. O eso creía, novias que duraban lo que un verano. Sexo que contaba con orgullo en el desayuno. Como si fuera una medalla. Yo, en secreto, navegaba apps en mi móvil. Besos robados en callejones oscuros con tipos que no volvía a ver. Siempre con el miedo de que alguien nos pillara y el rumor llegara a Triana. Nuestra relación era el ancla de mi cordura. Vivíamos en un piso viejo en la calle Betis, con vistas al río que brillaba como un espejo roto al amanecer. Pagábamos la mitad cada uno. Cocinábamos paella los domingos, él con su toque de azafrán que le enseñó su abuela de Cádiz. Y planeábamos viajes a la Costa del Sol que nunca hacíamos porque el trabajo nos ataba. Somos invencibles, tío, me decía, dándome una palmada en la espalda que me dejaba la piel ardiendo. Y yo asentía, tragándome el te quiero que se me atascaba en la garganta. Mi falta era esa, el silencio. No tenía familia cerca, mis padres venían de visita una vez al año. Oliendo a jamón serrano y reproches. Ni un novio estable porque ¿quién dura con un tipo que vive a medias? Sergio llenaba el hueco. Pero cada vez que lo veía salir con una chica del brazo, el vacío se agrandaba como una grieta en el azulejo. La sociedad en Sevilla no ayudaba. Era 2025. Y sí. Había banderas arcoíris en el orgullo de la Alameda. Pero en los bares de barrio, los chistes sobre maricones seguían siendo moneda corriente. Yo lo sabía porque una vez,
En una fiesta de cumpleaños de un compañero de oficina. Un borracho me había acorralado en el baño. ¿Eres de esos? ¿José? Porque con esa carita. Tuve que reírme. Golpearle el hombro como si fuéramos colegas. Mientras por dentro me desangraba. Sergio nunca lo supo, él era el escudo. El que desviaba las miradas con su presencia imponente. Pero en casa. Solos. El aire se cargaba. Él se paseaba en calzoncillos por la cocina, contando anécdotas de sus conquistas. Y yo fingía interés mientras lavaba los platos. El agua caliente quemándome las manos como castigo. El manto de la rutina nos cubría. Pero debajo bullía la Vic ACH. Empezó con detalles pequeños. Como siempre pasa en estas cosas, una mirada que se demoraba en su pecho sudoroso después de un partido de pádel en el club del barrio. O el roce accidental de nuestras piernas bajo la mesa del comedor cuando veíamos series en Netflix. Pasa. José. Es el calor. Me decía yo a mí mismo. Pero el calor era Sevilla en julio. Asfixiante. Y mi cuerpo no mentía. Él notaba algo, o eso creo. Porque empezó a bromear más. Oye. ¿Qué pareces mi mujer con tanto mimo? Riendo mientras yo le planchaba una camisa para una cita. Yo tragaba saliva. Respondía con un cállate. Cabrón. Y me encerraba en el baño para masturbarme pensando en él. Odiándome después en el espejo empañado. La presión crecía como la marea del Guadalquivir en invierno. En el trabajo. Mi jefe, un sevillano puro, con bigote y corbata floja, me ninguneaba en las reuniones, asignándome las tareas de mierda mientras ascendía a los machos como Sergio, que había cambiado de oficina pero seguía siendo mi confidente. Aguanta. José. Que tú vales oro. Me escribía en WhatsApp. Y esas palabras me mantenían a flote. Pero en casa. La convivencia se volvía un campo minado. Una noche. Después de una discusión tonta por el mando de la tele. Él explotó, joder. José. A veces me miras como si quisieras comerme. ¿Qué coño te pasa? Me quedé helado. El corazón latiéndome en los oídos como un tambor de Semana Santa. Nada. ¿Resaca? Mentí. Y me fui a dormir con el estómago revuelto. Las humillaciones se acumulaban en silencio. Él traía chicas a casa, disculpa el desorden. Guapa. Y yo oía los gemidos a través de la pared fina. Fingiendo dormir con auriculares puestos. Al día siguiente. Desayunábamos como si nada. Él con ojeras y una sonrisa pícara. Yo con el café amargo en la boca y el alma. Una vez. Una de ellas, una morena de Triana con tatuajes de flores, me miró raro mientras Sergio estaba en la ducha. ¿Sois pareja o qué? Porque él habla de ti como si lo fueras. Le sonreí. Dije, somos como hermanos. Pero por dentro se me abría un abismo. Yo sacrificaba todo, mis salidas. Mis deseos. Mi verdad. Por preservar esa ilusión de normalidad. Imaginaba un futuro donde él se casaba. Yo era el padrino. Y yo me marchitaba en un piso solo. Contando las grietas del techo. Y entonces vino el primer golpe real. Fue en una noche de feria de abril. Cuando Sevilla se enciende con luces y rebujitos. Habíamos bebido demasiado en la caseta de un amigo. Bailando sevillanas con torpeza. Sus manos en mi cintura guiándome como a un novio. Eres un desastre. José. Reía él. Y yo me perdía en su aliento anís.
Volvimos tambaleándonos al piso. El río negro bajo las farolas. Y en el ascensor ese cajón oxidado que olía a humedad se inclinó para vomitar. Lo sostuve. Su cabeza en mi hombro. Y por un segundo. El mundo se detuvo. Gracias. Hermano. Murmuró. Y yo lo besé en la frente. Un gesto inocente que se me escapó. Él no dijo nada. Pero al día siguiente. El aire entre nosotros se enfrió. Empezó a salir más. A llegar tarde. A evitar las miradas. Yo me repetía que era paranoia. Pero el silencio dolía más que los golpes. Las noches se volvieron rituales de autoengaño. Me despertaba sudando. Soñando con sus manos en mi piel. Y me masturbaba en la oscuridad. Susurrando su nombre como una oración pecaminosa. En el trabajo. Cometía errores tontos, cifras que no cuadraban. Y mi jefe me echó una bronca pública, despierta. José. Que no estamos en un convento. Reía la oficina. Y yo bajaba la cabeza. Pensando en cómo Sergio me defendería si estuviera allí. Pero él no venía a comer ya, prefería las tapas con sus nuevos colegas de la otra sucursal. El aislamiento me carcomía, no tenía amigos de verdad. Solo conocidos del bar. Y mi terapeuta online, un catalán que cobraba por Zoom, me repetía: debes confrontar. ¿Pero confrontar qué? ¿Que amaba al hombre equivocado? La tensión llegó a su punto álgido en una cena familiar que Sergio insistió en organizar. Sus padres de Cádiz vinieron. Trayendo gambas al ajillo y vino de la tierra. Y mi madre de Huelva se unió por videollamada. Con su crucifijo brillando en el fondo. «Qué bien os lleváis los chicos», dijo la madre de Sergio, sirviéndome más plato mientras él contaba chistes. Yo asentía. El nudo en la garganta apretándose. Porque bajo la mesa su rodilla rozaba la mía accidentalmente. Y no se apartaba. Era tortura, su calor filtrándose a través de la tela. Su risa llenando el espacio. Y yo fingiendo ser el amigo perfecto. Esa noche. Después de que se fueran. Nos quedamos solos limpiando la cocina. Eres lo mejor que me ha pasado. José. Dijo de repente. Pasándome un trapo. Lo miré. El corazón desbocado. Y murmuré: tú también. El silencio que siguió fue ensordecedor. Cargado de lo no dicho. Pero el verdadero veneno era la culpa. Me odiaba por desearlo. Por envidiar su libertad hétero. Por robar miradas en el gimnasio del barrio donde entrenábamos juntos. Él sudaba en la cinta. Yo en las pesas. Y una vez me pilló mirándole el culo: ¡ey! Pervertido. Mira pa'lante. Rió. Pero sus ojos se endurecieron un segundo. Empecé a beber más. A fumar en el balcón mirando el río. Imaginando saltar. Estás raro. Tío. Me dijo una noche. Sentándose a mi lado con una cerveza. Dime qué te pasa. Quise soltar todo: el amor. El dolor. La asfixia. Pero las palabras se me atragantaron. Nada. ¿El curro? Mentí. Y él me abrazó. Un abrazo de hermano que me dejó temblando. Esa noche soñé que lo follaba contra la pared del salón. Y me desperté llorando. La Vica CH se acumulaba como polvo en los rincones del piso, facturas impagadas que discutíamos en voz baja. Su última ruptura con una novia que me culpaba a mí: tú eres su verdadero amor.
Mis excusas para no salir. Yo me sacrificaba en silencio. Cocinando para él. Lavando su ropa. Siendo el pilar que él necesitaba sin pedir nada. Pero cada sacrificio me hundía más, me veía en el espejo como un fantasma. Ojeras profundas. Sonrisa falsa. En Sevilla. La ciudad de pasiones. Yo era un secreto andante. Y el peso me aplastaba. El detonante fue sutil. Como el primer trueno antes de la tormenta de verano. Una mañana de viernes. Volviendo del mercado de la Plaza de España con bolsas de naranjas y jamón. Encontré a Sergio en el salón. Teléfono en mano. Riendo con esa voz grave que me erizaba la piel. Sí. Amor. Te echo de menos. Decía. Y mi estómago se revolvió al reconocer el tono, era con Laura. Su ex de hace meses. La que juró no volver. Colgó. Me vio en la puerta. Y su sonrisa se tensó. No es lo que piensas. José. ¿Solo? Hablamos. Asentí. Tragué el ácido en la garganta. Y me metí en la cocina a pelar patatas para la cena. El cuchillo temblándome en la mano. Pero el verdadero quiebre vino esa misma tarde. Había quedado con un tipo de Grindr, un turista italiano de paso. Anónimo y sin complicaciones, en un hotel cutre cerca de la Maestranza. Necesitaba soltar vapor. Olvidar el roce de la rodilla de Sergio. El sexo fue mecánico. Sudoroso. Pero al salir. Con el olor a él en la piel. Me topé con Sergio en la calle. Fumando un cigarro bajo el arco de un puente. ¿De dónde sales tan guapo? Bromeó. Pero sus ojos escanearon mi camisa arrugada. Mi pelo revuelto. ¿Paseo? Mentí. Y caminamos en silencio hacia casa. El Guadalquivir lamiendo las orillas como un reproche. Esa noche. El aire en el piso era espeso. Cargado de tormenta no dicha. Cenamos gazpacho frío y tortilla. Bebiendo vino de rueda hasta que las botellas tintinearon vacías. Él puso flamenco en el viejo tocadiscos Camurca. Con su voz rasgada. Y bailamos torpemente en el salón. Como en las ferias. Sus manos en mi cintura guiándome. Eres un patoso. José. Reía. Pero no se apartaba. Y yo sentía su aliento en mi cuello. Caliente como el sur. El deseo me nubló, lo miré a los ojos. Esos ojos negros de andaluz. Y murmuré, Sergio. Yo. Pero él se apartó. El disco rayado repitiendo el estribillo. Venga. No me pongas moñas. Somos tíos. ¿No? Me fui a la cama con el corazón martilleando. El cuerpo ardiendo. Horas después. La puerta crujió. Pensé que era el viento del río. Pero no, pasos suaves. La sombra de Sergio en el umbral de mi habitación. Llevaba solo los boxers. El pecho desnudo brillando bajo la luz de la luna que se colaba por el balcón. No puedo dormir. José. ¿Me dejas entrar? Asentí. El pulso desbocado. Y se tumbó a mi lado en la cama estrecha. Su calor invadiéndome como una fiebre. Cuéntame qué te pasa de verdad. Susurró. Su mano rozando mi brazo accidentalmente. ¿O no tan accidental? El silencio se estiró.
roto solo por el lejano rumor de un coche en la calle Betis. Yo lo miré. Su perfil recortado contra la pared agrietada. Y las palabras brotaron como sangre de una herida abierta: te quiero. Sergio. No como amigos. Te quiero a ti. El aire se congeló. Él se incorporó. Los ojos abiertos como platos. Y por un segundo vi el pánico en su rostro, pánico. No asco. Solo puro terror de lo desconocido. Joder. José. ¿Qué coño dices? Se levantó, tropezando con la silla. Y salió dando un portazo que retumbó en mis costillas. Me quedé allí, paralizado. El techo girando como en una resaca. Lágrimas calientes me surcaron las mejillas. Y un vacío se abrió en mi pecho. Tan hondo que podía oír el eco de mi propia estupidez. ¿Por qué ahora? ¿Por qué no me callé? ¿Como siempre? El teléfono vibró en la mesita, un mensaje de él. Necesito aire. No me esperes. Y no esperé. Me vestí a oscuras. Salí al balcón. Y fumé un cigarro tras otro mirando el río Negro. Preguntándome si saltar borraría el sabor amargo de su rechazo. Al amanecer. Volvió. Oí la llave en la cerradura. Sus pasos arrastrados por el pasillo. Se metió en su habitación sin una palabra. Y yo me acurruqué bajo las sábanas. El cuerpo entumecido como si hubiera envejecido 10 años. El día pasó en una niebla, fui al trabajo. Tecleé números que no veían. Ignorando las bromas de los compañeros sobre el orgullo que se acercaba. ¿Vas a desfilar? José. Rieron. Y yo forcé una sonrisa. Pensando en cómo Sergio solía defenderme de eso. Pero él no llamó. No escribió. El silencio era el castigo, no gritos. No escenas. Solo un muro invisible que nos separaba en el mismo piso. La tarde trajo la primera grieta en mi armadura. En el supermercado de la Alameda. Comprando leche y pan. Me topé con Laura. Su ex. José. ¿Cómo está mi Sergio favorito? Preguntó. Ajena a todo. Y yo balbuceé algo sobre que estaba bien. Pero sus ojos se nublaron. Dile que lo echo de menos. ¿Y que tú? Cuídalo. Vale. Volví a casa con las bolsas pesadas. El corazón más aún. Y lo encontré en el salón. Bebiendo solo una cerveza. La tele murmurando un partido del Sevilla FC. Hola. Dije. Y él levantó la vista. Los ojos rojos como si hubiera llorado. O fumado. Hola. 2 sílabas que pesaron como plomo. Cenamos en silencio. El tenedor raspando el plato como uñas en una pizarra. Intenté romper el hielo, Sergio. Lo de anoche. Él levantó la mano. Cortante. No. José. No hablemos de eso. Somos amigos. ¿No? Olvídalo. Pero su voz temblaba. Y vi cómo evitaba mis ojos. Como su mano apretaba el vaso hasta que los nudillos blanqueaban. Yo asentí. Tragué el nudo. Y me retiré a mi habitación. Donde me derrumbé en la cama. El colchón hundiéndose bajo mi peso muerto. El sueño no vino, en cambio. Recuerdos, nuestra primera juerga en la feria.
El salvándome de una pelea en un bar. El abrazo después de que perdiera a mi abuelo. Todo contaminado ahora por mi confesión. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Él salía temprano. Volvía tarde. Dejando notas en la nevera, comida en la uni o quedo con tíos. Yo vagaba por el piso como un fantasma. Oliendo su colonia en el baño. Su sudor en la camiseta olvidada en el sofá. El trabajo se volvió insoportable, errores en las hojas de cálculo. Reprimendas del jefe que resonaban como ecos de mi padre. Concéntrate. Coño. Gritó una vez. Y yo salí al baño a vomitar. El espejo devolviéndome un rostro demacrado. Barba descuidada. Ojos hundidos. Llamé a mi terapeuta. Pero la sesión fue un desastre, debes darle espacio. Dijo. ¿Pero el espacio en un piso de 2 habitaciones? La noche del sábado fue el fondo del pozo. Sevilla bullía con el fin de semana. Risas flotando desde las tabernas. Pero yo me encerré con una botella de ginebra del armario, la que él guardaba para emergencias. Bebí hasta que el mundo se difuminó. Y entonces oí la puerta. Sergio entró. Oliendo a humo y perfume barato. Y me encontró allí. Derrumbado en el suelo del salón. La botella medio vacía. José. ¿Qué hostias haces? Se arrodilló. Me sacudió. Y por un instante sus brazos me envolvieron. Fuertes y cálidos. No me dejes solo. Sollocé. Las palabras saliendo en un torrente, el amor. El dolor. Como lo había escondido por miedo a perderlo. Él me escuchó en silencio. Su pecho subiendo y bajando contra el mío. Y cuando callé. Solo dijo, lo siento. Tío. No puedo. Me soltó. Se levantó. Y se fue a su habitación. Yo me quedé en el suelo. El frío del azulejo calando en mis huesos. Un vacío tan absoluto que ni el llanto venía. Era el fin, no de nuestra amistad. Sino de mí. El José que fingía. Que sacrificaba. Se había roto en pedazos irreparables. Afuera. El Guadalquivir fluía indiferente. Llevándose secretos peores que el mío. Pero en esa habitación. Mi mundo se había detenido en un clic de puerta cerrada. El aftermath fue un limbo gris. Donde los días se fundían como el humo de un cigarro mal apagado. Sergio y yo coexistíamos en el piso como extraños educados, buenos días murmurados en la cocina. Facturas pagadas por Bizum sin comentarios. La tele encendida para llenar el vacío pero nunca juntos. Él había vuelto con Laura, lo supe por las fotos en Instagram. ¿Sonrisas forzadas en la Plaza de España? Y yo fingía no ver las notificaciones que iluminaban su móvil a medianoche. Mi rutina se desmoronó, dejé el gimnasio porque sus taquillas estaban una al lado de la otra. Evité el bar eslava donde nos conocimos. ¿Y en el trabajo? Me convertí en una sombra eficiente. Contando horas hasta el fin de semana para perderme en bares gays del centro. Donde los cuerpos anónimos me recordaban lo que no podía tener. Pero el dolor no era solo mío, lo veía en él. En las ojeras que no explicaba con resacas. En cómo evitaba tocarme al pasar el salero en la cena. Una noche. Después de una tormenta que azotó Sevilla con relámpagos sobre la Giralda. Lo oí llorar en su habitación. Era un sonido roto. Ahogado en la almohada. Y me quedé en el umbral. La mano en el pomo. Debatiendo si entrar. ¿Sergio? Susurré. Pero él gruñó, déjame.
Y cerré la puerta con el corazón hecho trizas. Al día siguiente. En el desayuno. Actuó normal, café solo. ¿Verdad? Y yo asentí, tragando el impulso de abrazarlo. La grieta se ensanchó con visitas inesperadas. Laura vino un domingo, trayendo empanadas de su madre, y se instaló en el sofá como si fuera dueña. José. Cuéntame de tu vida, exclamó. Pero sus ojos me escrutaban, buscando pistas de la tensión que flotaba en el aire. Sergio reía demasiado alto, sirviendo vino con manos temblorosas. Y yo me excusé temprano, saliendo a caminar por el alcázar, donde los jardines perfumados me ahogaban en melancolía. Allí, bajo un naranjo centenario, me senté y lloré por primera vez en público. Un viejo paseante mirándome con lástima antes de seguir su camino. El turning point real no fue dramático. No hubo escenas de película, fue una carta. Llegó una mañana. En el buzón compartido, una hoja doblada. Sin sobre. Con mi nombre en la letra angulosa de Sergio. Necesitamos hablar. Esta noche. Por favor. El día se arrastró eterno, reuniones donde mi voz sonaba hueca. Almuerzos solos en un banco del parque de María Luisa. Fumando hasta que el humo me nublaba la vista. Volví temprano. Preparé cena, arroz con conejo. ¿Su favorito? Y esperé en la cocina. El reloj tic-tac como un veredicto. Él llegó al anochecer. El cielo de Sevilla tiñéndose de púrpura sobre el río. Olía a colonia fresca. Como si se hubiera duchado para la ocasión. Se sentó frente a mí. Las manos entrelazadas sobre la mesa. Y empezó, José. Lo que dijiste. Me ha jodido la cabeza. Pausa. Un sorbo de vino que no tragó. No soy como tú. Me gustan las mujeres. Lo sabes. Pero tú. Eres parte de mí. Y desde esa noche. No puedo mirarte sin sentir algo raro. Sus palabras colgaban. Frágiles como cristal. Y yo me quedé inmóvil. El corazón latiendo desbocado. ¿Raro cómo? Pregunté. La voz un hilo. Se pasó la mano por el pelo. Esos mechones rebeldes que siempre quise tocar. Como si te hubiera fallado. Como si hubiera roto algo que no sabía que era frágil. Lágrimas asomaron en sus ojos. Y por primera vez vi al Sergio vulnerable. No el macho andaluz invencible. Sino un chico perdido en su propia confusión. Laura lo nota. Dice que estoy distante. Que pienso en otro. Y tiene razón. Joder. Pienso en ti. En cómo te besaría si fuera diferente. El mundo se inclinó, ¿era rechazo o confesión? Me levanté. Rodeé la mesa. Y me arrodillé frente a él. Mi mano en su rodilla. Entonces. Bésame. Susurré. Y él lo hizo. ¿Fue torpe? Desesperado, sus labios secos contra los míos. Un sabor a vino y miedo. Sus manos en mi nuca tirando demasiado fuerte. Nos besamos como ahogados. El deseo reprimido estallando en jadeos y roces. Cayendo al suelo entre platos rotos. Sus cuerpos se enredaron. Mi camisa rasgada. Sus boxers bajados en un frenesí que borraba meses de silencio.
Lo amé con furia. Mordiendo su cuello. Arañando su espalda. Y él respondió con gruñidos guturales. Su hétero cuerpo rindiéndose por primera vez. Fue sexo crudo. Sin preliminares ni ternura, penetración rápida en el sofá. Sudor mezclándose con lágrimas. El Guadalquivir testigo mudo a través de la ventana abierta. Pero al amanecer, la realidad nos golpeó. Desnudos en la cama. Su cabeza en mi pecho. Él murmuró, esto no cambia nada. José. Soy hetero. Fue un error. El clic de la puerta de su alma cerrándose de nuevo. Me aparté. El vacío regresando como una ola. Y él se vistió en silencio. Dejando el piso sin desayuno. Yo me quedé allí. El semen secándose en las sábanas. Odiándome por haber creído en un milagro. El beso no salvó nada, lo rompió todo. Confirmando que mi amor era una carga. No un puente. Los días siguientes fueron un infierno compartido. Él evitaba el contacto visual. Salía con Laura como penitencia. Y yo me perdía en noches de bares. Besando extraños para borrar su sabor. El trabajo me despidió, estás distraído. José. Y me quedé en el piso. Contando las grietas del techo. Planeando mudarme a Madrid o Barcelona. Donde los secretos pesan menos. Pero el lazo nos ataba, facturas pendientes. Recuerdos en cada esquina. Una noche. Lo confronté en la cocina, dime la verdad. Sergio. ¿Sientes algo o fue lástima? Él se giró. Los ojos enrojecidos, siento miedo. Miedo de perderme a mí mismo. Y de perderte a ti. Ese miedo era el veneno, él. El hétero perfecto. Tocado por lo prohibido. Ahora cargando con la culpa de un beso que no pedí. Laura lo dejó una semana después, hueles a traición. Y él vino a mi borracho. Sollozando en mis brazos, ayúdame. José. No sé quién soy. Lo abracé. Pero no lo besé, el ciclo se repetía. Y yo sabía que curaríamos a costa de sangrar más. La confesión de Sergio fue el catalizador que encendió el clímax. No con fuegos artificiales. Sino con un fuego lento que consumía todo a su paso. Aquella noche en la cocina. Con el olor a guiso quemado flotando como un presagio. Nos sentamos a la mesa por primera vez en semanas sin excusas. Él tenía una botella de brandy de Jerez abierta. El líquido ámbar reflejando la bombilla desnuda. Y yo un paquete de ducados a medio fumar. Hablemos de verdad. Dijo. Su voz ronca por el tabaco y el insomnio. Asentí. El corazón un tambor en el pecho. Sabiendo que esta vez no habría medias tintas. Empezó por el principio. Como si recitara una letanía, desde niños en la uni. Siempre fuiste tú. José. El que me sacaba de las broncas. El que me prestaba apuntes cuando suspendía. Pensaba que era hermandad. Pero después de tu confesión. Joder. Empecé a cuestionarlo todo. Hizo una pausa. Sirviéndose un trago que bajó de un sorbo. Con Laura. Era mecánico, sexo para olvidar. Risas para llenar el silencio. Pero contigo. En casa. Sentía. Paz. Y luego. Ese beso. Fue como encender una mecha que no sabía que existía. Sus palabras me golpeaban.
Cada una un puñetazo dulce y amargo, ¿era amor o solo confusión post-trauma? Yo lo escuchaba. Las manos temblando alrededor del vaso. ¿Y cuando cayó? Solté lo que había reprimido meses. Me has matado. Sergio. Cada sonrisa falsa. Cada noche oyéndote con ella. Cada, hermano, que me clavabas como un cuchillo. Te amé en silencio porque eras mi mundo. Y ahora que lo sabes. ¿Qué? ¿Me devuelves el favor con piedad? Lágrimas rodaron por mis mejillas. Calientes y saladas. Y él extendió la mano. Pero yo la rechacé. No. No me toques si no es de verdad. Dime, ¿puedes amarme como soy? ¿O soy solo un experimento para tu crisis de macho? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo del grifo y el lejano lamento de una guitarra flamenca en la calle. Sergio se levantó. Paseando como un león enjaulado. La sombra alargándose en la pared. No lo sé. José. En Andalucía. Nos crían para ser duros. Para follar mujeres y callar lo que duele. Pero tú. Me haces cuestionar esa mierda. Anoche soñé contigo. No como amigo. Desperté hard como una piedra. Y me odié. Se paró frente a mí. Los ojos brillando con una mezcla de rabia y anhelo. Quiero intentarlo. Pero tengo miedo. Miedo de la familia. De los colegas. De mí. Ese quiero intentarlo fue el detonante. Me puse en pie. El cuerpo vibrando de adrenalina. Y lo empujé contra la encimera. Mis labios chocando con los suyos en un beso feroz. No tierno sino hambriento. Él respondió con la misma urgencia. Sus manos en mi cintura levantándome como si no pesara. Y nos devoramos allí mismo, camisas arrancadas. Pantalones bajados en un enredo de tela y piel. Fue diferente al primer beso, no torpe. Sino consciente, su lengua explorando mi boca con curiosidad. Sus dedos trazando mi espina dorsal con reverencia. Lo follé contra la nevera. El zumbido del motor vibrando entre nosotros. Sus gemidos roncos ahogándose en mi hombro. José. Dios. Jadeaba. Y yo respondía con thrusts profundos. Marcándolo como mío. Borrando las sombras de sus ex. Pero el clímax no era solo físico, era el alma desnudándose. Después. Tumbados en el suelo frío. Sudor pegándonos como pegamento. Hablamos sin filtros. Él confesó sus dudas, las noches masturbándose pensando en mí. El asco que sentía por desear lo anormal. Las bromas homofóbicas de su padre que ahora le resonaban como balas. Yo le conté mi infierno, los besos robados en Huelva que me dejaron marcado. El rechazo de un ex en la uni que me llevó a la depresión. Como él había sido mi salvación y mi cárcel. No soy un experimento. Le dije. Trazando su pecho con el dedo. Soy yo. Y si no puedes. Vete ahora. Él me miró. Los ojos claros por primera vez. Y susurró, me quedo. Pero vamos despacio. El amanecer nos encontró entrelazados en mi cama. El sol filtrándose por las persianas como una bendición. Sevilla despertaba con su bullicio habitual, vendedores de churros gritando. El claxon de un taxi. Pero para nosotros era un nuevo mundo. Cociné desayuno, huevos revueltos con chorizo. Café solo fuerte. Y comimos en el balcón. Sus pies rozando los míos bajo la mesa.
Esto es raro. Rió él. Pero su mano apretó la mía. Un gesto pequeño que valía más que promesas. Sin embargo, el clímax traía sombras. Esa tarde, un amigo suyo llamó: «Hey, Sergio, ¿vienes al Betis? Trae a tu maricón de colega». Rió por teléfono. Pero colgó pálido. Y vi el conflicto en su rostro. «No puedo esconderte», le dije. Y él asintió. Pero el miedo lo carcomía. Fuimos al estadio juntos, caminando por las calles llenas de bufandas verdiblancas. Y por primera vez, su brazo alrededor de mi hombro no era fraternal. Los amigos bromearon que «ahora sois novios». Y él respondió con un «callad, cabrones». Pero su risa era tensa. En el graderío, entre cánticos y cervezas, me besó rápido en la mejilla. Y el mundo no se derrumbó, solo unos silbidos aislados que ignoramos. La euforia duró días, noches de exploración en la cama. Su cuerpo aprendiendo el mío con ternura torpe. Risas compartidas al descubrir lo que le gustaba. Él dejó de ver a Laura, bloqueándola con un mensaje seco. Y yo renuncié a las apps, encontrando en él la plenitud que había anhelado. Pero el clímax emocional vino en una cena con su familia en Cádiz. Viajamos en su viejo Seat. El mar brillando a lo lejos. Y al llegar, su madre nos abrazó: «mis chicos». Su padre, el cazador de bigote, nos miró ceñudo durante el salmorejo. Y cuando Sergio anunció: «papá, José y yo estamos juntos», el silencio fue un trueno. «¿Estás loco?», rugió el viejo. Plato volando. Pero Sergio se levantó. «Mano en la mía, es mi elección. ¿Y si no lo aceptas?». «No vuelvo». Salimos de allí con el eco de gritos. Conduciendo de noche por la costa. Lágrimas en sus ojos. «Lo hice por ti», dijo. Y yo lo besé en un arcén desierto. El mar rugiendo como aplauso. Ese rechazo fue el precio, familia rota. Pero nosotros enteros. En Sevilla. El barrio murmuraba: «el Sergio con el José». ¡Qué escándalo! Pero caminábamos de la mano por Triana. Ignorando miradas. Reclamando nuestro espacio. El clímax no fue ruidoso, fue esa quietud después de la tormenta. Cuando Sergio me dijo, acurrucado en el sofá viendo una película mala: «te amo, José». No como hermano. Como hombre. Y yo creí. Porque en sus ojos vi la verdad: habíamos cruzado el abismo. Y del otro lado, solo quedábamos nosotros. El Uca Otrao se desplegó como una resaca lenta, donde la euforia del clímax daba paso a la realidad cruda de curar heridas abiertas. Sergio y yo nos mudamos a un piso más grande en el barrio de Santa Cruz, cerca de la catedral, con un balcón que daba a patios de naranjos y el aroma eterno de jazmín. Era un gesto simbólico, dejar Triana, el piso de secretos y portazos, por un espacio nuestro, pintado de blanco y azul como los azulejos sevillanos. Pero la curación no era lineal, venía con pus. Con noches en que él se despertaba sudando, murmurando: «no soy maricón». Y yo lo calmaba con besos suaves, recordándole que las etiquetas eran cadenas que podíamos romper. Él pagó el primer precio con su familia. Su padre, el viejo terco de Cádiz, cortó lazos: «no más llamadas de Pascua».
No más gambas traídas en Navidad. Has deshonrado el nombre. Le escribió en un WhatsApp que Sergio me leyó con voz quebrada. Sentado en el borde de la cama. Su madre. Más suave. Vino sola una tarde de otoño. Trayendo una cazuela de potaje y ojos hinchados. Hijo. Lo intentaré. Le dijo. Abrazándolo mientras yo esperaba en la cocina. Nervioso como un novato. Me miró después. Extendiendo la mano, cuida de él. José. Es todo lo que tengo. Ese perdón parcial fue un bálsamo. Pero dejó cicatrices. Sergio soñaba con su infancia. Con cacerías padre-hijo que ahora eran fantasmas. En el trabajo. Sergio ascendió, ironía del destino, a jefe de equipo. Pero el chisme corrió como pólvora en la oficina compartida. El hétero que se volvió gay. Susurraban en las pausas para café. Y él lo oía. Endureciendo la mandíbula. Una vez. Un colega borracho en la comida navideña lo confrontó. ¿De verdad te acuestas con José? ¡Qué putada! Sergio lo empujó contra la pared del baño. Puño alzado, di eso otra vez y te parto la cara. Volvió a casa con la camisa manchada. Y yo lo curé con hielo en la mano hinchada y sexo tierno después. Susurrándole eres valiente hasta que se durmió. Pero el precio era suyo, noches de insomnio donde dudaba. ¿Y si me arrepiento? Y yo respondía entonces vete. Pero sé honesto. Nunca se fue. Mi curación era más interna. Un desentrañamiento de la culpa acumulada. Dejé la contabilidad demasiados números fríos. Le dije a mi jefe. Y empecé a escribir un blog anónimo sobre amores prohibidos en Andalucía. Relatos crudos de cuerpos que se buscan en la sombra de la Giralda. Sergio lo leía a escondidas. Orgulloso pero celoso, ese beso con el turista. Fue real. Reíamos. Y yo le contaba detalles para avivar el fuego. Convirtiendo mis fantasmas en nuestro juego. Terapia en persona ahora. Con un psicólogo en el centro que entendía el peso del machismo sureño, has sobrevivido. José. Ahora vive. Y vivía, caminatas por el Alcázar de la Mano. Cenas en rooftops con vistas al río. Donde el mundo nos veía y ya no importaba. Pero el TR ya no era solo de Sergio, la sociedad cobraba su parte. En una noche de orgullo. Desfilamos por el Alameda. Banderas arcoíris ondeando. Pero un grupo de borrachos nos abucheó, frikis. Volved a vuestros agujeros. Sergio se tensó. Queriendo pelear. Pero yo lo detuve, déjalos. Su odio es su prisión. No la nuestra. Esa noche. En casa. Follamos con rabia liberadora. Su cuerpo sobre el mío como escudo y lanza. Laura reapareció una vez. Por email, Sergio. ¿Fue por mí? ¿O siempre fuiste así? Él respondió solo, siempre lo fui. Lo siento. Y borró el mensaje. Cerrando ese capítulo con la madurez que le faltaba antes. La sociedad sevillana. Con su mezcla de progreso y tradición. Nos ponía a prueba. En el bar Eslava. Donde todo empezó. Volvimos una noche de tapas. El dueño. Un viejo con delantal manchado. Nos sirvió sin comentarios. Pero las miradas de los parroquianos picaban. Bien por vosotros. Dijo un camarero joven. Y Sergio sonrió. Pidiendo una ronda extra.
Pequeñas victorias, amigos que se quedaban. Otros que huían. Pero el círculo se afinaba. ¿Auténtico? Mi familia en Huelva fue más dura, mi padre colgó el teléfono al oírlo, no traigas esa vergüenza aquí. Pero mi madre envió una postal con una Virgen de la Esperanza, sé feliz. Hijo. ¿Reza? Era poco. Pero suficiente para empezar. Curábamos a tientas, terapia de pareja. Donde Sergio lloraba por su pérdida de masculinidad. Y yo por mis años robados. Viajamos a Granada. Durmiendo en una cueva nazarí. Haciendo el amor bajo estrellas que ignoraban etiquetas. Él aprendió a navegar su bisexualidad, no soy gay. Soy yo. Y yo dejé de necesitar definiciones. El sexo evolucionó, de frenético a lento. Explorando límites con juguetes comprados en una sex shop discreta del centro. Risas cuando fallábamos. Ternura en los afters con café y charlas profundas. El precio final fue el tiempo, meses para que Sergio se mirara al espejo sin culpa. Años para que yo confiara plenamente. Pero en las noches tranquilas. Con su cabeza en mi regazo viendo el Guadalquivir desde el balcón. Sabíamos que valía. No éramos héroes, éramos supervivientes. Curados no por magia. Sino por elegirnos mutuamente cada día. Y en esa elección hallamos la libertad que Sevilla, con su sol implacable, siempre promete a los que se atreven. El deán de nuestra historia no fue un final con lazos, sino un eco persistente en las calles de Sevilla, donde el río sigue su curso indiferente y los azulejos rotos recuerdan que nada es eterno. Un año después del clímax, Sergio y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta en el ayuntamiento. Con testigos que eran nuestros amigos fieles y la madre de él llorando en primera fila. No hubo vestido blanco ni procesión. Solo un beso bajo el sol de primavera que selló lo que empezamos con un portazo. ¿Para siempre? Murmuró él. Y yo respondí hasta que el Guadalquivir se seque. Vivimos en Santa Cruz. Con un gato callejero que adoptamos lo llamamos flamenco por sus maullidos rasgados. Y rutinas que se volvieron sagradas, desayunos en el balcón con churros del puesto de la esquina. Tardes de lectura en el alcázar donde yo escribía y él dormía la siesta contra mi hombro. Mi blog creció. Atrayendo lectores de toda España, historias de amores ocultos en pueblos andaluces. Confesiones que liberaban como las mías. Y Sergio encontró orgullo en ser mi musa anónima. Eres mi poeta. Bromeaba. Y yo reía. Sabiendo que era verdad. La familia se reconectó a medias, el padre de Sergio vino a una cena tentativa en Cádiz. Comiendo callos en silencio pero sin insultos. Un paso torpe hacia la paz. Mi madre visitó Sevilla. Rezando en la Macarena pero abrazándome después, Dios entiende el amor. Hijo. No todo sano, hay silencios en las fiestas. Miradas evasivas en las reuniones. Pero el perdón gotea como lluvia de mayo. Erosionando el rencor. Sevilla nos moldeó, en las ferias. Bailamos sevillanas sin vergüenza. Su mano en mi cintura guiándome con esa risa ronca que amo. En el estadio. Vitoreamos al Betis de la mano. Ignorando los murmullos residuales. El barrio nos aceptó a regañadientes, el tendero que guiña el ojo al vendernos jamón. La vecina que trae torrijas para la parejita. Y en eso hallamos la normalidad que anhelaba, no grandiosa, sino cotidiana. Como el sol saliendo sobre la Giralda. A veces. En noches quietas. Sergio me pregunta, ¿valió la pena el dolor? Y yo lo beso. Respondiendo con el cuerpo lo que las palabras no alcanzan.
Nuestra historia no es un cuento de hadas, es drama real. Con cicatrices que palpitan en la lluvia de invierno. Pero en el fondo queda esta imagen, dos hombres en un balcón de Triana No. de Santa Cruz. Fumando un cigarro compartido. El río brillando abajo como un promesa. ¿Fue amor o supervivencia? ¿Traición o liberación? Tú decides. Lector. Mientras Sevilla gira indiferente. Guardando secretos en sus patios floridos. ¿Y si alguna vez pasas por la calle Betis? Mira el piso viejo donde todo empezó. Quizás oigas un clic de puerta. Un susurro de «te quiero». Y sepas que, en el sur, los corazones rotos a veces se recomponen con hilos de oro.